Nappa itu yasengnge siri ati naseng anre gurutta, sukkuru laddekki narekko engka gagatta namega siriki ati, nasaba tanranna mitu mabbarakka gagatta. Punneki jabatan namega siri atiki, mabbarakka jabatatta itu. Punneki waju cantik di majelis taklingnge, namega mareareki, sukkuru laddekki, mabbarakka itu pakeangnge. Naresseleng engka gagatta na degaga peddireki ati, ibata-batai barakkani tu gaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil Islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisan yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teristimewa Anre Guru Malebbita Kiai Haji Husein Malik. Beliau adalah seorang ulama yang mustajab didengar doanya oleh Allah. Itulah yang membuat kita bersemangat di tempat ini. Saba' makkedai Nabitta, engka tu eppa assiruntukeng, pasti napanonnoi barakka'na Puang Allah Ta'ala. Yasengnge barakka asagenangeng, yasengnge barakka asukkureng, yasengnge barakka nyamekkininnawa. Yang pertama, ifasiruntuki ulamae. Assaleng engka onrong addeppu-deppungeng, nengka ulama akkutu, insya Allah ifabbarakkaki tu addeppu-deppungengnge. Yang kedua, yaitu engkana to mapparenta biadil umara. Assaleng engka addeppu-deppungeng, nengka to mapparenta malempu ki masyarakae, mabbarakka itu addeppu-deppungengnge. Nasaba mage engka to mapparenta malempu akki masyarakae ri tengngana itu onrongnge. Dan yang ketiga, engkana ki addeppu-deppungengnge to masagena namaraja mabessa. Addeppu-deppungeng mabbarakka itu. Namo sugitta langga-langga engka ki tengngana addeppu-deppungengnge, narekko marekke'i, masekke'i, bettu rekengngi, de'to nabbarakka. Nikia narekko engka addeppu-deppungeng to masagena, to sogi, namaraja bessa, insya Allah mabbarakka itu. Dan yang keempat, yaitu ri tengngana addeppu-deppungengnge engka to feddi. Nikero to feddie, de nengka nancaji halangang untuk sompai Puang Allah Ta'ala. De nafaja tu mello doa ri Puang Allah Ta'ala. Itu tu makkukkue keadaangnge, alena tona mafeddi, alena tona mabela ki agamae. Magi de tassempajang, takkallaku mafeddi. To sugi mi tu menre masigie, ida to feddi lino ahera. Itu keadaangnge sekarang makkukkue. Untuk itu, Bapak dan Ibu dan hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro narekko uleng Rabiul Awal i, engka dua istilah malemma ifau, yaitu mammaulu sibawa mammauli. Leng memeng bettuanna. Oh, silengeng ladde, silengeng. Wedding akkue tauwe engka menre jokka mammauli, engka tokkue menre mammaulu. Aga maknana yasengnge maulid? Walada yuladu maulidan, ajajingenna wettu onrong angengkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na tanana Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu Nabitta kilanna kitta'e Mukhtar Hadis Sanawiyah, pura itanaiki sahaba'e, makkeda, "Ya Rasulullah, mata anta nubuwah ya Rasulullah?" Makkeda sahaba'e, "Ya Rasulullah, sianna je nakkako Puang Allah Ta'ala mancaji nabi? Sianna niakkako mancaji nabi?" Makkeda Nabitta, "Ipancajika nabi ki Puang Allah Ta'ala ri pallawangenna tubu alusu'na nennia tubu kassara'na Nabi Adam alaihissalam. Depa nipakkalepu nyawana sibawa takkalena Nabi Adam, akkoro monro ipancaji Nabi Muhammad. Jaji itu Nabi Muhammad, nabi simula jaji. Cahayana mi koro, paccappureng mi lahiranna." Nah, inilah sehingga iyaro Nabitta iadakan acara mauli, nasaba iyaro Nabitta tassiseng siminggu mammauli, esso aga, esso Sineng. Nasaba kuitanaiwi makkeda magi tappuasa ku Sinengngi, makkeda upakalebbiwi esso ajajingekku. Ya idi umma'na tassiseng mi sitaung, iya Nabitta tassiseng siminggu mammauli ku esso Sinengngi. Jadi iyaro maulid artinya yengkalingawi rampe-rampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wedding ammeni makkiasse kilanna atitta rialai sebagai uswatun hasanah, akkacuereng sitinajae yakkacueri pangkokenna. Iya to maddennuangengngi riona Puang Allah Ta'ala nennia to maddennuangengngi asalamakeng akhiratna. Itulah maknanya maulid. Aga rahasiana ro Nabitta napakalebbi esso ajajingenna, Pak, Bu? Nasaba iyaro esso ajajingengnge naseng Nabitta, iyatotu matu esso amatengengnge. Nabitta essona Sineng subue najaji, essona to Sineng subue nalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi hari ulang tahunnya orang itu sekaligus juga sebagai hari kematiannya. Magi tauwe makkukkue ku ulang tahungngi, sirempe-rempe beppa, tiup lilinnya. Magi tenna tu mappuasa sebagai tanda asukkurukeng makkeda narapi siro kasi tattambasi umurukku, padahal kurami tu umuru'e. Tattambai usiemi. Iya, Pak. Iyaregga massidekkaki, mappanreki, dan lain sebagainya. Egana kasi to peddi melo manre beppa, na sementara idi makkoja-kojaki. Ya, bahkan nasafirufanna aga beppa dan lain sebagainya. Ya, innamal mubasysyirina ikhwanas syayatin. Majeppunna iro to makkoja-kojangi masselessurengi setangnge. Setangnge. Itu pengertiannya daripada maulid. Yang kedua, pengertian maulud. Iyaro maulud dalam kaidah itu dikatakan arti majasi, arti kiasan. Mauludun maknanya penyerangan. Nasaba wettunna jaji Nabitta ki kota Mekkah, kota Mekkah sedang terjadi penyerangan oleh tentara Abrahan. Ya, tentara Abrahan karena narampe pabbaca sira. Tentarana Abrahan melo palette'i Baitullah ke negeri Yaman. Sehingga ero kampongnge maroca, maronta. Nasaba iyaro wawanna Abrahan lo maneng mala gaganna penduduke kota Mekkah. Sehingga kuniro wettu najaji Nabitta, ritellani al-mauludun, maulud artinya penyerangan. Jadi aja tahera matu narekko dena terjadi penyerangan. Aga penyeranganna? Tello. Tello penyerangan riaseng mammaulu. Jaji matanratu tu menre mammaulu, makkaramping. Yaseng itu manu, anak-anak, biasa ladde to matoa. Lama-lama ki mapparengngerang ma. Mapparengngerang. Dena magaga itu lo sumange'na. Nappa tu anak-anak e kasi'na ale lalo tawa. Nasaba engka pammasena Puang Allah Ta'ala ku tello e. Magi wasa makkeda engka pammasena Puang Allah Ta'ala nasaba mengkalinga ceramah. Mengkalinga ceramah itu tello e. Nasaba lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Iya. Appunna-punnana maneng Puang Allah Ta'ala aga engka ki langi nennia aga engka ki tanae. Agi-agi metto ki lalenna atimu Puang Allah Ta'ala napakessingi cetak-cetakna. Jadi engka maneng. Cuma maddaro rupami wita tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka masyarakat biasa ujokkai mammaulu. Tanna tosi wita ero tello e nalottengi. Aga pi nalottengi? Bura'na sibawa tanana ero pantengi. Wakkutanangi makkeda, "Aga tosi, Pak, idi talai ero bura'e?" Makkeda, "Ustaz, seppulona tau monro ke kampongnge, asal mammauli i tauwe, pasti wessang ero bura'e. Utanengi ki darekku. Onro mabbarakkanna ero bura'e, Masya Allah, de gaga manrewi. Degaga manre taneng-tanengku, nasaba mage engkai pammasena Puang Allah Ta'ala ki bura'e. Ya, Pak. Baga tosi ditale tanana. Iyaro tanana sibawa batunna, nasaba biasa ladde tu kasi'na, utamani di paddakwah. Biasa fenrekeni matu kotoe pante loppo. Sisenna kedo toe marukke monri, giliki mite la batu loppo lise'na pale kasi. Masya Allah, tapi isukkuruki kuna lemuaki. Makkutanawi, makkeda, maga tosi dittana tala. Makkeda rondi ustaz, seppona taung iya jokka mammaulu kue kampongnge, tuale ro tanana, tutimpungi kiawa bolaku. Bahkan engka bola batu webbu, sebagian ero batu engkae kilenna ero pantingnge, waccampurukeng untuk bola batu. Manyamekkininnawa sibawa keluargaku koro bolae. Nasaba mage engka pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Ho engka tu ngettong itu bola, tabati, kessinna rita bolae. Milla-milla mi rita, tapi wenni-wenni luttu fenne. Nasaba mage, de na barakka bolana. De na berperan sebagai baiti jannati, rumah tanggaku laksana surgaku, istriku adalah bidadariku, suamiku adalah mutiara sekaligus pahlawan hidupku. Nasaba mage, de na barakka bolana, baiti nari, rumah tanggaku nerakaku. Jadi sininna tomatoa malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Aga wedding yala hikmah ki acara maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Puang Allah Ta'ala kilenna Al-Quran malebbi surah Ali Imran ayat 133. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Iyena melo wala ole-ole. Melo paramisi ka joloki anre gurutta Kiai Haji Husein Malik. Magi Pak Bu maladdekka marilaleng aki anre gurutta ro nasaba engka sejarana. Engka siddi wettu jokkaka makkatobba jumaki Masjid Darussalam Belawa. Aga nakkutana gurutta kiya untuk pura makkatobba, iyatto nasuro mappassempajang. Makkeda mammotoro mo jokka kue pole Sengkangnge, kada ka iye, mammotoro ka. Siminggu na malesu-lesu, nasaba wettu ammulu kettero wettue. Malesu-lesu mammotoro, makkeda, elli no oto. Makkeda tello doang nappa leppu. Witero gurutta nello doang ka kasi'na, mamuare narekka pammase Puang Allah Ta'ala oto. Lesu na tellumpuleng usedding iyaro puraku nello doang gurutta, engka si undangakku jokka Belawa maccarama, nappa siruntuka. Aga nafuakka, mangotono jokka. Iye Pung, mangotona, engkana otoku saliweng. Pammasena Puang Allah Ta'ala paddongenna anre gurutta. Nasaba itu yasengnge kehidupan, de wedding, de gaga pakkulle narekko de gaga to engka to matareng mustajabah didengar doanya dalam hidup kita. Iya, Pak. Masya Allah. Jazakumullah khairan katsira. Mamuare gurutta ipalamperi umuru'na untuk selalu bersama dengan kita. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinna iye ayatna Puang Allah Ta'ala ki surah Al Imran ayat 133, yaitu laleng addampenna Puang Allah Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Engka laloko pada sappai, lellungngi, makkaresoi laleng addampenna Puang Allah Ta'ala, iye suruga siluang langie nennia tanae, ipappangattangengngi lao ri tau metau'e. Uiddat lil muttaqin, ri tau metau'e. Jadi kammana engkaki hadir idi, termasuk teristimewa majelis taklim e. Ya, teristimewa majelis taklim e, sangat luar biasa kedatangannya. Jangan hanya datang selaku statusnya sebagai jamaah untuk mendengar ceramah, tapi iyaro isappa makkukue, magaga maje tu dosa pribaditta lao ri Puang Allah Ta'ala. Kammana silladde bawammi tu jokka mengkalinga ceramah, na deni risseng aleta. Nasaba itu yasengnge dosa, de gaga to de gaga dosana. Siddi bawang tau ki lino de gaga dosana, yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba alena al-maksum, bettuanna to ijamin pangkokenna untuk de nafego dosa. De itu, Pak, engka maneng tu dosata. Ya. Jadi untuk itu ayatna Puang Allah Ta'ala iye nawedding yala ole-ole kilenna iye ceramah maulid e. Nasaba tentu malengngo maneng tabaca, Pak Budi, "Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, wa la ilaha illa huwal hayyul qayyum," dan seterusnya. Bahkan paddongenna neneta Nabi Adam wettunna ki coppo'na bulu Arafah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Puang, majeppunna engkaka gau bawang aleku Puang, narekko tannia pammasemu, tannia addampengmu, tannia attulummu, maka termasuk ka tau rugi tu ki lebo'na tanae. Tegi monro iterima paddoangenna? Ki coppo'na Bulu Arafah. Magi ni yaseng Arafah? Yasengnge Arafah bahasa Arab. Arafah artinya sabbiwi. Nasaba de gaga bulu sabbiwi assiruntukenna Nabi Adam sibawa Sitti Hawa sangadinna Bulu Arafah. Inaro yaseng Jabal Rahmah. Sehingga engkana batu koro coppo'na, itulah sebagai tanda pengabadian assiruntukenna neneta Nabi Adam sibawa Siti Hawa. Ya. Jadi, tentu malengngo mani tabaca idi, "Astagfirullah minal khataya, astagfirullah rabbal baraya." Tapi itu hanya sekedar pengucapan, pasti ada amalan. Nasaba setiap bacaan-bacaan dalam Al-Quran itu pasti engka maneng amalanna, amalan-amalanna. Contoh yang paling kecil, malengngo mani kawa tabaca, Pak Budi, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Makkedai anre gurutta, narekko iyenaro paddoangeng de nitarima, lebbi-lebbi patu paddoangeng laingnge de nitarima. Jaji aja lalo mello doang, narekko de gaga lise'na paddoangemmu yero, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Aga amalanna yero naseng anre gurutta? Tapadecengi. Amalanna yero narekko ibacai makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppakki cinampe. Nasaba melloki tu makkeda, "E Puang, tawerekka adecengeng lino." Nasaba dua ye lokkoro, adecengeng lino sibawa adecengeng ahera. Makkeda anre gurutta, "Aja lalo mupasisambung-sambungi, de tu naulle jaji." "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Leppakki cinampe. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tu mellona ki Puang Allah Ta'ala, de kasi Puang, engkaro darakku Puangnge. Engkaro kasi Puangnge pangempakku e, engkaro sarang buru walekku kasi Puangnge. Urusan lino maneng ero kasi Puang, tapatujuika kasi dalle Puang melalui paddoangekku iye, nasaba mage urusan dunia. Lettu piro urusan dunia yello doang, nappa wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nennia awerekka kasi Puang adecengeng ahera, nennia beleka pole ki paccallanna api nerakae. Iya, Pak. Engka amalanna. Jadi untuk itu, sebelum kita masuki engka eppa akkuro kilenna Kurangnge surah Ali Imran 133 dan 134, engka eppa akkuro wedding yala oleh-oleh lesu melalui ceramah maulid iya. Tapi sebelumnya itu, meloka pada mereki jamaah maulid pada kesempatan ini untuk membaca salawat kepada baginda Rasulullah, nasaba makkeda Nabitta, niga-niga massalawat kia kitengngana deppu-deppungengnge, engka tokka tukkutu sabbiko. Demi mulle mitaka, tapi iya mitako. Pede macakkai parengkalingammu, pede macakkai timummu, mappesabbingi yero salawa'e, insya Allah iya matu sappako ki padang mahsyar. Macam mana ki Budi, Pak? Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal, astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal khataya. Alhamdulillah. Jadi Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, aga amalanna riasengnge laleng addampenna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. To simata pujingngi mabbalancangngi agaganna, baik ri wettu masagenana, makkotoparo ri wettu maferrina. Passangkai bateta massikkiri, "We, kasi Puang, tobana kasi Puang, tatarima ngelaloka kasi tobaku Puang." Tapi masekke'ni, marekke'ni, bettu rekenni, alena bawang lo manre gaganna tauwe, de nengkalingai Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu idi to mateppe'e najami dalleta Puang Allah Ta'ala. Iye de'ni jami dallena to demi gaga teppe'na. Asal massempajangi tauwe, naseng Nabitta, "La yusibuhu faqrun fid dunya." Pasti yeddui akasiasingenna ki lino. Ya, pasti yeddui. Apalagi ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh." Niga-niga to metoki Puang Allah Ta'ala meto tongeng-tongeng, pasti itimpakeng tange pole ki syarare pappesussana. Nennia ripakkedalleki ki Puang Allah Ta'ala, iye de nengka nasanna-sannawi. Niga-niga to mappesonangi alena ri Puang Allah Ta'ala, pasti ifassukkureng aga ro napperluange. Inappa ti di to mateppe'e, Pak. Silaingeng tu paddoangenna kapere'e. Iye paddoangenna kapere'e mega nellau, ku mellauwi ki Puang Allah Ta'ala. Iye tosi di to mateppe'e ku mellauki yello genne'e. Yello genne'e, aga nangke'na. Akku mega bawami, nallo salami. Taroni misalnya cedde, akku mattuju-tuju lalengmi. Mattuju laleng kasi anakna mattuntu paddissengeng, napattamai makkafala Quran dan lain sebagainya. Padahal jama-jamanna faddare-daremi tomatoanna. Magi nattuju-tuju laleng maneng iro anakna ritujunna paddissengeng agama. Nasaba iwerengi dalle de metu namega, tapi iwerengi dalle nasaba genne, sukku. Jaji tu ku melloki Puang Allah Ta'ala, wi kasi Puang, tawerekka kasi dalle sukku kasi Puang. Engka ro anakku massikola, de namagaga. Tafau anakta ki yolona Puang Allah Ta'ala ko to mello doang. Inilah. Jaji narekko engka to mabessa, malabo, insya Allah, apalagi nakku mabbangungi masigi, mabbangungi onrong tahfizul Quran, masya Allah. Tissengi Pak Bu, makkeda iye lino onrong lepang-lepangeng. Iye lino tania tu kampota, tania kampota. Akko loki missengi kampota idi to mateppe'e, itu surugana Puang Allah Ta'ala. Kampota itu. Jadi aja tahera ku ki lino biasaki nabengngo-bengngoang tauwe. Ni biasaki nabelle-belle tauwe, biasaki nasitte agagatta tauwe, nasaba mage tania mitu kampota. Itu tu matu ko to lesuki kampota, insya Allah, sikamponi to malempue, sikamponi to makessingi werekkadana, sikamponi to matanre appada buraningenna, niga ero akki surugana Puang Allah Ta'ala. Nappa ko to tama matu ki suruga, Pak Bu, to tama ki suruga, kampong akkoro. Narekko kampong, Pak Bu, melo ijokkai, aga perlu ibangun jolo ko to tama ki kampongnge? Bola. Jadi nappa tu ku meloki yebbureng bola, sarekko ammeng engkai lettuki matu akki suruga, assumbakki ki masigie. Narekko degaga tisseng massumba, namo menre mi ki masigi massumba toki gitu senna. Macareba masigi talullui, passumba to itu. Jaji niga-niga bangungi bolana Puang Allah Ta'ala ki lino, ibangungeng toi matu bola ulaweng ki lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala ki akhirat. Itu sudah pasti. Boy, hebatna tawi. Tacoba ni gere bayangkangi Pak Bu. Ko to tamaki siddi kampong na degaga bola yatterusi, yewa bola mi yonroi. Untung mua narekko engka melo papperumaki, narekko degaga melo papperumaki. Tegi dijokka, fallawangeng meni yonroki suruga. Tapi narekko tu engka metto, apalagi mabbangung masigi, tappa engka memeng nasenna koro yolo bolana. Makkeda, "We, bolana yanu, we, iyena biasa mabbangung masigi, mabbere sumbangan sedekatun jariyah." Masya Allah, de nifassia-sia ki Puang Allah Ta'ala. Menre pale'na ki masigi e cedde dalle yalengi ki Puang Allah Ta'ala, cedde to nabbere matteppangki kota amalle. De nalolo maneng, de nalolo bawang ero kota amalle. Selalu ada yang singgah, 2000 togi dan lain sebagainya. Masya Allah, luar biasa. Nasaba mage engka passidekkana. Makanya Nabitta yasengnge passidekka, "As-sadiqatu tasudduna sabaina baba minal bala." Niga-niga poji massidekka karena Puang Allah Ta'ala, itu tukengi 70 babanna abalae. Ya, engkana terjadi, Pak Bu, ketukki media sosial e. Engka siddi to siangotong, siangotongi benena, lakkenna, anakna koroto. Iya, wettunna mangoto leppangi manre ki warungnge. Wettunna leppang manre ki warungnge, manreni, purani manre nawajani, engka labo, engka passessunna iyaro ellinna gaga 2000 rupiah. Nappa nateppangi ke kota amale, sideppena ero nange yonroi makkamaja. Jokka deria. Maga menia engka kampong nonroi malessiwi, tabbali otona, tabbali-bali otona. Makkedani masyarakat e, siagani oto talleppo koe tabbali, degaga salama, sangadi iyaro alena salama. Wettunna tabbali-bali iyaro nang oto, makkeda mani pakkampongnge mitengnge, dena. Itimpakani babanna kasi nonro safiri. He, messu safiri, degaga maddara-dara ki alena. Itimpasi pintunna suwali, he, messu benena, dena magaga. Itimpasi tengnga munri, la mamma tinrona anakna munri. Makkutanani ronnangnge ki safiri e makkeda, "Aga tapegau onnangnge sebelum jokka ki kue? Tabbali otoka." Makkeda ro baya onnangnge wenggarang seddi wettukku leppa manre, engka passessunna duiku 2000 rupiah, watteppangi ku kota amale, iyemiro useddi. Makkeda, "Iyena tu barakka'na, sehingga de gaga dara maccolo ki watakkalemu ki tengngana iya abala e kennako." Nasaba magi? Malabo. Assaleng engka to malabo, maringeng jari mattulu, napoji mappanrewe. Iyanatu tau tanranna itarima istighfarna ki Puang Allah Ta'ala. Termasuk mappenre ki tello, leng addampenna maneng Puang Allah Ta'ala iye. Cantikna irita, dan lain sebagainya. Beppa kiolota luar biasa. Nasaba magi? Napoji mabberewe. Assaleng engka to napoji mabberewe, insya Allah to ifasagenangeng pappeneddinna. Tapi engka biasa kampong wonroi maccarama mauli, itu majjuju-juju tosi tauwe, taina tosi tello, tapi pura anu tello e ko robaki'na, napasitongko dua robaki'e. Sisenna meloni, purani ceramah, purani ceramah. Allah nadokkoi fenga gana nappa najujung lesuki bolana. Aga ji yaseng massidekka, yasengngi massidekka mabbere, yasengngi mabbere, massidekka, iwerengngi tauwe sitinaja napoji ro tau iwerengngi. Iro yaseng passidekka. Jaji narekko engka to mabbere de napojiwi tauwe, tannia passidekka asenna, fabberemi. Na iya dasarna ki agamae passidekkami asenna. Iya, Pak. Jadi, sininna tomatoa malebbikku engka ri amasei ri Puang Allah Ta'ala. To malabo, to mabessa, to maraja. Iye mettofa namanyameng pappeneddinna narekko napoji mabberewe. Engka dua tau ki lino, Pak, Bu. Engka dua tau ki lino, massellengi Puang Allah Ta'ala ki ro tauwe. Ya, niga pa iyaro seddi makkunrai seddi burane. Iyaro makkunrai yassellengiki Puang Allah Ta'ala yaitu Siti Khadijatul Kubra, benena Nabitta. Tau masagena namelo. Ya, tidak perlu saya ungkap sejarahnya secara letter-let. Iyaro bawa Siti Khadijah wettunna ifamadang. Nasaba sisala 15 taung umuruna Nabitta, na iya umuruna Siti Khadijah. Aga napau Siti Khadijah wettunna ifamadang? Napadangi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, kammana baja sangadi pole mate-mateko. Aja lalo mufaja palettu i agamana Puang Allah Ta'ala. Ubaluni tanaku yang manenna akki Mekkah. Ya, makkukue, kumateka matu aja lalo mufaja maccarama. Akku degaga muisseng. Kamma nengka melo muattekka-tekkai, na degaga muisseng mola, lokka makko kei kuburuku, ale buku-bukuku, mebbu ya lete-lete, mula matekka. Iyarega kamma najjokako maccarama na degaga duimu, mufarikanto, kamma nengka to sappa buku to mate, lokka makko kei kuburuku, ale mubalu buku-bukuku." Alabongenna ero yasengnge Siti Khadijah. Nasaba itu makkunraie, asal makkunraie mabessa, insya Allah macce to tu burane mabessa. Tapi namo maga bessana buranewe, narekko masekke i benena, dettu tu nulle, Pak, Bu. Nasaba itu makkunraie sangat luar biasa. Ya. Jadi ini yang hebatnya. Jadi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua, niga pito yassellengeng, yaitu Abdurrahman bin Auf, to sogina Madinah. Engka riwayat rampai makkeda purana massempajang subuh Nabitta, nonno Jibril, bici Nabitta, "Ya Rasulullah, engka tau nonroi masselleng Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Niga?" "Engka tu sahabat munri asenna Abdurrahman bin Auf." Gilingi majama-jama Abdurrahman bin Auf, sellenna Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettunna napau Nabitta akki Abdurrahman bin Auf, engka to feddi seddena, seddena mengkalingawi. Aga napau iyaro to feddi onnang, "Ya Rasulullah, de natu gaga laleng iya wedding tama suruga. Nasaba Abdurrahman bin Auf mi wedding tama suruga. Masalah tofi Puang Allah Ta'ala. Ku iya kesina na melo, namo melo e wanre teggenna to. Makanya Nabitta, namo iko to feddi, engka to fassidekkamu, fada-fada appalanna Abdurrahman bin Auf. Makkeda aga Rasulullah, fada lalo ka kasi, aga amalang, weddikka iya to feddi massidekka, fada-fada appalanna lettu ki Puang Allah Ta'ala, fada-fada appalanna Abdurrahman bin Auf. Makanya Nabitta, al-basasatu bis sedekah. Senyummu itu adalah sedekah. Iya, Pak. Jadi, ko to macewa cabberu, Bu, passidekka maneng itu. Passidekka maneng itu. Iya. Magi niaseng passidekka? Nasaba ko to macewa cabberu itu tanra rurennunna ati. Assaleng engka pejabat napoji macewa cabberue. Makkeda Nabitta ki haddese'e, "May yuridullahu khaira yufaqihu fid din." Niga-niga to yakkelori madeceng ri Puang Allah Ta'ala, pasti wiringi tanra-tanra mappoji ki agamae. Heba'na ku pejabat nappa masoji macawa cabberue. To sogi nappa napoji macawa cabberue. Anggota majelis taklim napoji macawa cabberue. Insya Allah mabela abalae kutu. Tapi narekko engka tau tuli mammussa mi timunna, tuli makkaca-kaca mi matanna, tuli sigeggu-geggu isinna, abela-bela ko. Magi na perlu ibelai, macawe abalae kutu. Sedangkan cawana marejjing, apalagi nasaba itu tauwe asal tu sigeggu-geggu isinna, tuli makkaca-kaca matanna, masussa pappenedding itu. Yang susah beda. Itu bangsana ibu majelis taklim, masya Allah, luar biasa. Makkedai Nabitta wettunna menre langi pitu sunge, wettunna mammeraja, lettunna koro mappeso-peso Nabitta. Mappeso-peso Nabitta, teppengka mana sadda bergemuruh lettu kurdia. Makkutanaki Jibril, "Ya Jibril, niga saddero lettu ki langi ketujuh?" Makkeda, "Iyana tu saddanna makkunraie ki lino umma'mu Muhammad." Jadi ternyata itu makkunraie matare ye kalinga faddongenna, na iya faddongenna buranewe. Nappa tu di burane wedding maufe lakkaiye gara-gara benena, wedding to jaji macilaka gara-gara benena. Jadi itu makkunrai wallinna Puang Allah Ta'ala. Aga dasarna makkeda iyaro makkunrai wallinna Puang Allah Ta'ala? Nasaba makkeda ki Akkurangnge, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Sebagian ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala napancajingekko itu makkunraie pole ki padamu to rifancaji. Jadi itu makkunraie ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Bahkan wettu Nabitta wettunna ifamadang, tellu nafau wettunna ifamadang Nabitta. Pertama sempajang, yang kedua ummaku, yang ketiga istasun nisa, pakalebbi makkunraie. Nasaba iyatu makkunraie, iyanatu nassabari faddongenna iterima nasaba engka makkunrai munrinna. Ya, termasuk iye. Tanranna idi iterima paddongetta nasaba mega makkunrai. Narekko makkedeang ri gurutta, assaleng engka to mabbere jama, na de mana gaga siddisa makkunrai kutu monrinna abbere jamakengnge, matengnga iterima paddongenna buranewe kutu yolo. Jadi tafasinaji ro makkunrai menre mabbere jama, nasaba langsung ki langi ketujuh itu narekko makkunrai sertakangi paddongenna buranewe. Itu makkunrai luar biasa, wallinna Puang Allah Ta'ala. Nappa tu makkunrai, Pak, desa itu manenna makkunrai. Mawatang mabbicara. Iya. Asal ngabicarangeng molengai, cafa aja tu, cafa aja. Tapi syukur ladeki, Pak, ko tuli manenna makkunrai, madising tu nanenna. Apana makko malasami tu? Malasami. Aga buktinna, Pak, Bu, makkeda iyaro makkunrai aya-ayanna Puang Allah Ta'ala. Aya-ayanna Puang Allah Ta'ala. Engka siddi kecelakaan. Engka burane sibawa makkunrai lise'na ero to. Suami dan istri. Itiwi ki rumah sakit. Wettunna ki rumah sakit, nasaba reppa ulunna, yapparattekangngi otakna. Aga kelebihan otakna makkunrai, na iya otakna buranewe, nasaba itu makkunrai malampe parengngerangi banding sibawa buranewe. Nafaresse otakna ero makkunrai, Masya Allah. Iyaro fale datana makkunrai mannenna sesso siwenni 7000 giga. 7000 giga datanya per hari. Ai, nappa mega bicara. Agi di HP ta, 17 giga mi siuleng. Iya makkunrai 7000 giga per hari. Nafaressa si otakna buranewe, ternyata hanya 1000 giga. Ya, inappa tu burane tu lima mekko mi. Iya makkunrai mawatang mabbicara nasaba mega datana. Engkana tu solle benengetto. Subuh-subui lakkenna lokka sappa dalle, iyemi nalesu te 10 wenni, iyaro benenna degane mabbicara, jadi mega datana saba tuli mammekkoi. Sisenna lesuni lakkenna te 10 wenni. Tuli manenna ni benena. Matinro ni kasi lakkenna tuli manenna mopi. Matinro-tinro ni indi, nah, cakro dulu lana, matekko ka kasina, tette 10 do. Tette 2 tuli manenna mopi. Makko-makko ni handi we tette 2 ni tu. Banyak pasti mabbicara, tuli manenna mopi, ai, akhirna iyaro lakkenna onnangnge lokka mala tulu. Nasioi ajena, nasioi jerinna, nanessangi naloroi ki bujur rakku sedde bola. Ananna ko tu yawa, ele pi watakko. Naloro kasi benena ko ronnange bujungnge. Ele meni jokka nimpatai. Wettunna nawatai ronnange benena bujungnge, tannia benena menre. He, masileng motoi makkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Iya na setang pangonrana bujungnge." Appa datu na tau monro kenna bujungnge, degaga peddeka, beneumi peddeka. He, maga memangi beneku koriawa. De nafatu di manenna. Ternyata pada itu saddana makkunrai meto setangnge. Nasaba aya-ayanna Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko kue kampongnge po panci, engka bola maseta, makarama, mappakere bulu, aja namundangengi sanro, undangang bawani makkunrai mawata manenna. Masya Allah. Sebab aya-ayanna Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi itu makkunrai sangat luar biasa dalam hidupnya. Iya, Pak. Jadi ini yang pertama nange itu mabessa, mabessa. Engka si makkutana ki Nabitta nasaba iyaro nange ifadanni rahasiana makkeda, "Akku meloko massidekka degaga misseng mabberang, namo macawa cabberumo, passidekka to asenna." Cuma iyaro bau fadakki buddi makkeda, "Ku meloki macawa, engka fatau." Kamana macawa ki kelle otti lari tu tauwe, makkeda nigaro nacawai. Iya, mana weddikki macawa ku engka tau. Macawa, coy, belana mo macawa ni kasi tanrana atau makessingi. Engka si maddeppe ki Nabitta, "Ya Rasulullah, iya kasi meloka macawa, de wisseng macawa, sala-sala timukku, kammana macawa karena tersinggung tauwe." Makkeda Nabitta, "Namo iko engka to passidekkamu." Makkeda, "Aga passidekkamu? Aga passidekkaku, ya Rasulullah?" Ello duangi tauwe salama. Asal mello duangi te salama, passidekka to itu. Passidekka to itu. Bayangkan ni Pak Bu, narekko engka bali bolata de nassempajang, 10 tokkoro mappammula nene lettu eppo. Maraja manenni de gaga, de gaga siddi sama sempajang. Ni yello duangki masigie, nappa yengkalinga faddongetta, nifatalinga ero tauwe, egana appala teruntu ini. Nasaba magai, yello duangi tauwe salama. Apa tu biasa tauwe nello duami te mate, nello duami sojo dan lain sebagainya, masya Allah. Ello duangi salama. Makkeda anri gurutta, niga-niga mello duangi tauwe salama, siddi tau nello duangi salama, itu siro tau nangi mello duangi 10 malaika mello duangi te salama itu tauwe. Coba, siddi bawang tu yello duang salama, 10 malaika mello duang tokki salama. Aga dasarna? Nabaca biasa pakkatobbai kue makkeda, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Eh, Puang, taddampengi dosaku, Puang, taddampengi tu dosana yang manenna tu mateppe, orani, makkunrai, baik tu makkutoporo matewe. Iya, Pak. Nasaba maga yello duangi tauwe. Iya, apa tu tau makkukue mi mello duangi, alena mi nello duangi. De nengka nello duangi silessureng sellenna ero de nassempajang. De nengka nello duangi iwereng atalingekeng ero to mabballe-ballekki alena. Ello duangi kasinna supaya ifatalingaki Puang Allah Ta'ala. Iya tu mabessa. Engka si maddeppeki Nabitta, "Ya Rasulullah, de nawisseng macawe, de wisseng mello duang, wiri laleng bawang ya umrah, engka ga laleng kasi wedding to kaya massidekka?" Makkeda Nabitta, "Engka." Makkeda aga, "Kamma nengka paku ki tengngana lalengnge, mufabbiringi, fassidekka maneng mo itu, falulu dosa itu." Engka batu loppo, wedding amai nabuat tau ku mammotor tafabbiringi, itu juga termasuk sedekah. Engka ti makkutana ki Nabitta, "Ya Rasulullah, iya kasi tuda-tuda mabbawa ki lo bolaku, engka toga laleng wedding ka massidekka?" Makkeda Nabitta, "Namui ko engka toga wedding tokko massidekka." "Aga ya Rasulullah?" "Narekko engka to lalo ite decenna ero tauwe, aja mita jana." Termasuk to massidekka itu. Apa ko to idi biasa tuda yolo bolata, ireke-reke maneng ero lah, engka kesian dan sebagainya, masya Allah. Sangat luar biasa. Jadi yang pertama, Pak Bu, melalui maulid iye oleh-oleh tafabbiasa aleta mabessa. Tafabbiasa aleta mabbere supaya kehidupatta nafabbarakaki Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, aga fi laleng addampenna Puang Allah Ta'ala, wal kadhiminal ghaidh. To simata tahangengngi caina. Akko engka to maraja fella, maraja tersinggung, cede-cede mejjusi, cede-cede terisi, cede-cede de sininri masigie, cede-cede merasa si, dan lain sebagainya. Masya Allah, to mappakuengnge. De niterima toba'na ki Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko engka to, Pak, makkeda Nabitta, "Abda aduwika nafsuka allati baina jambaika." Musuh yang paling utama yang kamu harus perangi adalah hawa nafsu. Hawa nafsu, Pak. Asal engka to cedde-cedde maraja fallasi. Itu tauwe de napake perasaan. Apalagi keadaangnge makkuke, Pak, dampa-dampa ke. Iya makkuke wita keadaangnge, akkunitaki malemma-lemma, loni lecca-leccaki. Akkunitani mafeddi, loni tutuiki. Kunitani maludo sikolata, loni pabbele-beleki. Dan lain sebagainya. Banyak sekali dalam kehidupan kita sekarang. Hati-hatiki mengendalikan emosi, perasaan. Iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedai, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana surgaku. Istriku adalah bidadariku, suamiku adalah mutiara sekaligus pahlawan hidupku." Aga modalana? Nisseng alena Nabitta, maka Nabitta pemimpin keluarga, sedangkan istrinya adalah ibu rumah tangga. Contohna, Bu. Biasa ladde witero lakkaiye. De na berperan sebagai pemimpin keluarga, tapi berperan sebagai bos rumah tangga. Aga mulene yasengnge bos rumah tangga? Utamana kungka anakna lari-lari. Makkeda benene ilaleng akki dapurengnge, "Pak, ke anakta jolo tonrangi, meloka mannasu ilaleng." Iya nonrani anakna. Sisenna teme lapong anak-anak, majago rana bapakna. Wé makna, kesiro anakmu teme, lo mualai, mubissei, mucemme, mufanguji, mulai kapengeng. Jo kasi-kasi benena malai. Nabissei, nappa nalefengeng, kene purani ufanguji fengeng anakta. Sisenna engka to lalo, makkeda to lalo, wé, geretta'na iye nanae. Teppa mette magatti bapakna, makkeda iye bapakna mufa mageretta. Jaji ku mageretta iye anakna bapakna, aku teme anakna emakna. Ini bahaya ladde, sebab dia tidak meningkatkan diri, magi tenni ko bissei kasinna. Nengka tu benemu passediangko anre ilaleng e. Apalagi narekko naruntuk toni burane artis e. Aga yaseng artis, anre tinro solle. Masya Allah. Jadi, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ini mengendalikan emosi. Mengendalikan emosi. Akkilalenna akurangnge engka yaseng cinta sakinah, engka to yaseng cinta mawaddah, engka to yaseng cinta warahmah. Aga yang dimaksud, apa yang dimaksud dengan cinta sakinah? Yang dimaksud cinta sakinah yaitu cintai kekurangan istri dan cintai kekurangan suami. Contohna, Pak, kammana mannasu nanrewi benewe, nafatanrufa lise'na oringnge, makkoca, mappota, mangu, mamata. Fadangi benewe makkeda, "We, Ndi, syukur ladde kappu beneki, Ndi." Magi tasyukkuru, Deng? Egana makkunrai mannasu tassirupa lise'na oringnge. Idi mi, Ndi, mannasu patanrupa lise'na oringnge. Na metta-metta nu sappa nanre apakkengnge. Nanre kasi nompo demi membahagiakan perasaan istri. Itu si burane de gaga cinta sakinana, naturuni pusa benena mannasu ko sida masala-sala sinasunna, nasokka si alinrona. Aga toni jiko mannasu pada mutu tappamu. Sebab kenapa dia tidak memakai pengendalian emosi? Ya, Pak. Aku wedding itanre ronangi, Pak. Iyaro patanrupa lise'na siori, itu adalah ibadah. Tapi, Bu, kamatongi nanre lakkai ye, engngerang lalo ko si mellingi tetra. Nasaba de mellingi tetra sibuk tu. Tapi tidak. Makkotoro makkunrai, narekko dia memiliki cinta sakinah, yellinga waju-waju ki lakkainna ko wenni aha e ki Jalan Rusa Sengka pelatarangnge. Wenni aha, yellingi waju 10.003, bota luar negeri. Keniro lesu, aga tellingka de pole Sengka, wellingki di waju, nitani ro waju tellu, Masya Allah, dettongeng usala file lakkai. Ittanu sappa waju appakkengnge dengi idi mui runtukaka. Onro kessinna dengi waju tellingka, de gaga bali bola pakei. Ya de memang apa? Waju toriolo. Tapi de, napakeni massessa, napakeni jokka mabbali bola, napakeni jokka makkita utu, napakeni lewu ki lebona panrung-panrung macacae fakunna supaya magatti bangka. Ini namanya cinta sakinah. Itu si makkunrai de gaga cinta sakinana. Naturunguni pusa lakkenna mellingi waju, natimpana tappa narempekami rupanna. Aga tona ji ku mellingka waju pada mato baummu. Masya Allah. Sebab kenapa? Dia tidak memakai perasaan. Aku pakeki perasaan itu semuanya serba indah. Tacoba ni ngere bu e, wettunna corona biasa, mattana bunga-bunga maneng itu. Itu ko to mattana bunga-bunga berdasarkan perasaan itu mempengaruhi warnanya bunga itu. Aku yassura bami makkeda bolorka matu na, kerka matu ko mappakue, tidak sama kalau disertakan dengan perasaan. Tapi ko tuli macaiki, magi musedding. Wedding jaji, ya, istilahnya makkasolaki nasaba ijamai bukan dengan tangan halus, bukan dengan perasaan, hanya karena emosi. Dalam hidup kita itu, narekko iyaro yasengnge cai ifaddiolo, de tu gaga. Inna nafsa la ammaratun bisu. Majeppunna itu nafsu cai e tiwi i kitengngana apusangengnge. Ya, to macai e. Apalagi engka yaseng lasa siri ati. Siri ati, dengki, hasad. Aga bahayana yasengnge siri ati, nasaba itu yasengnge siri ati, Bu. Tellung rupa tu ciri-cirinna naseng anre gurutta. Engka yaseng SMS. Yasengnge SMS, susah melihat orang senang atau senang melihat orang susah. Engka metto ta tau yero akkunitaki manyameng-nyameng tuli masussa pappeneddinna mitaki. Ya, melliki kulkas, alena mekke. Melliki televisi, alena nakenna lasa wedding mata. Bajanna si nengkalinga si bola-bolana melo botting, cia matinro matanna. Sisenna bajanna si nita si bola-bolana melli oto, maladde lasanna, yang antara oto ambulansi jokka rumah sakit. Akkisi rumah sakit, nengkalinga si bali bolana melo menre Mekka, wih, mate wi. Nasaba mage, siri atinna. Yang kedua, yasengnge siri ati, engka metto tau, yefa na manyameng nyawana nita ku masolaki. Yefa na manyameng nyawana rekko nitaki malasa. Yefa na manyameng nyawana rekko nitaki bangkro. Peddi ati maneng itu. Peddi ati maneng. Dan yang ketiga, de napaja nello duangeng tauwe, napodo mate meno mbo, napodo sojo meno, iya aja kasi siri ati. Nappa itu yasengnge siri ati naseng anre gurutta, sukkuru laddekki narekko engka gagatta namega siriki ati, nasaba tanranna mitu mabbarakka gagatta. Punneki jabatan namega siri atiki, mabbarakka jabatatta itu. Punneki waju cantik idi majelis taklingnge, namega mareareki, sukkuru laddekki, mabbarakka itu pakeangnge. Naresseleng engka gagatta na degaga peddireki ati, ibata-batai ibarakkani tu gaga. Yang kedua, narekko engka gagatta namega peddireki ati, itu tanranna matare yengkalinga faddongengnge. Asal engka pa tau mareareki napandang enteki, itu tandanya, weh, kasi Puang. Tafalampiri umuru'na kasiro tauwe, Puang. Aja lalo tafamate kasi Puang. Afa aku mate niga lo peddireki ati. Iya, Pak. Sukkuru laddekki narekko engka to melo peddireki ati, nasaba nasapparaki tu jata. Engka ga to melo ifagaji koe makkeda sapparka jaku, de tu gaga. Tapi jokka bawano kita mafeddi ati, engka manni kutu dan lain sebagainya. Jadi kutu melo doang ta, ale to kasi dalle Puang, pada to Puang dallena tawirikka. Selanjutnya, itu yasengnge lasa peddi ati hasad. Ya, iyakul hasad fa innal hasad kama takunu nar habata ataba usba. Bele tu mennang pole kiko siri ati, nasaba itu siri ati pada lona fi malumpa-lumpai manre aju rakko. Nanre maneng ro amala decengnge nasaba siri ati. Itu siri ati, Bu, dena sembarang to. Asal pada-padai jamanna tauwe, itu biasa malomo nakenna lasa siri ati. Asal ustaz si tauwe, aja muharapi. Ustaz tu biasa peddirengi ati. Fadangkangi tauwe, fadangka tu peddirengi ati. De wedding de. Anggota majelis taklim tauwe, itu tu biasa. Jadi hati-hatiki. Asal pada-pada statuse, iya mato tu kawang, iya mato lawan. Iya, Pak, hati-hatiki, wedding jaji mappasitumputtuki. Tapi na lesu na matu, itu ro nang wiwi sedeppeang tabati jana baunna. Siri ati maneng ero. Aja, Pak. Dalam kehidupan kita ini sangat luar biasa. Magi na perlu momen seperti ini. Nasaba kita tidak pernah mengendalikan emosi, apalagi cerita jana tauwe. Malemma ladde wita iyaro. Desa jero naseng cerita jana tauwe di ifo fotomi. Padahal makkeda Nabitta, "Iyakul ghibah fa innal ghibah asaddu minas zina." Bele tu mennang pole ki fau-fau ri monrie, nasaba itu fau-fau ri monrie matana i dosana nia kemaksiatangnge. Makkutani sahabat Nabitta, "Ya Rasulullah, aga dosana tauwe narekko yuja ibanding dengan bermaksiat?" Makkeda Nabitta, "Ku bermaksiat tauwe, de metoni senggukunna makkeda sala fale ri jama-jamangnge nappa toba, maka langsung diterima tobatnya tanpa syarat." Iye tosi narekko furai cerita jana tauwe, iyepa naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, iterima appalanna ibadata, narekko furaki siajjama-jamake ro na itu furai yuja. Iya, Pak. Aga tona jero heba'na di, biasa ladde ro, wah, na pappada bang meni keroppo nanre jana tauwe. Masya Allah. Jadi, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ini mengendalikan emosi. Bangsa tai di matu. Aku meloki mala tello, assalawaki ki Nabitta nasaba agaganna Puang Allah Ta'ala melo tala. Ayo tapau makka Puang apa kilang selawina. Masya Allah, takkaramping assalawakki ki Nabitta. Nasaba itu tenreki taniakami nasaba tanra pappojitta lao ri Nabitta. Berarti nalani Nabitta. Narekko nalani Nabitta, ku meloki male matu assalawakki. Nasaba makkedai ki lalenna kitta'e, ku meloki siruntu Puang Allah Ta'ala asenna salat, aku meloki siruntu Nabitta asenna salawat. Man shalla alayya. Jadi sininna tomatoa malebbiku engka riamasei Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, aga fi laleng addampenna Puang Allah Ta'ala, yaitu wal afina linnas. Napoji maddampengi tauwe. Pikkugi carana Puang Allah Ta'ala melo maddampengi dosata narekko idi sendiri de ta melo maddampengi tauwe. Pikkugi carana Puang Allah Ta'ala melo messengki bobua narekko idi sendiri tuli maja ati ki tauwe. Pikkugi carana Puang Allah Ta'ala melo malekki anu kaminang makessingnge narekko idi mabbere anu majae mi tabbera, utamana bali bolangnge. Pangkatong-tong tu bali bola. Lokume, aku mappegoi siminggu fi, Pak, nappa nafattekkangeng tau beppa. Mawari fi beppana nappa naere bali bolana. Sedangkan tu iko caccai apalagi bali bola. Depa naulle mokkoi nappa nabberakki bali bolana. Masya Allah. Ini perasaan, Pak. Jadi ku meloki nesseng bobua Puang Allah Ta'ala, esseng bobua padatta to mateppe. Iya, masseng bobua. Mega ada toje makkukue, Masya Allah. Silla dani wega sipua toba naka sipua dena wappaku pegange. Na de muaddampengi padamu rupa tau, de naddampengi ku Puang Allah Ta'ala. Wal afina linnas, suka memaafkan orang. Napoji messeng bobua. Iyaro idi to mateppe'e, Pak, Bu. Nasaba iyaro itu mateppe'e, fede matanre tu teppe'e, fede matanre tu paccobana Puang Allah Ta'ala. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Aga nakirani galena tauwe mateppe ri Puang Allah Ta'ala, rigo engkana depa nengka dicoba. Fede matanre tu teppe'e, fede matanre tu paccobana Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi tu mateppe'e, Bu. Iyaro idi tu mateppe'e, fede mega teppetta tu, fede mega setang maddeppeki, maddepperiki. Tapi fede degaga teppe'na tauwe, fede degaga setang maddeppe. Nasaba iyaro setangnge duang rupa, minal jinni wal insi, setang jing sibawa setang mattappa tau. Ya, bangsana ku masigi, Pak, Bu. Loki tasengammani ki masigi degaga setang, setang jing, mega ladde tu, bahkan engka kantoro'na. Kantoro'na jing setangnge ki masigi. Aku meloki mita onro degaga setanna, akki rumah bernyanyi. De tu gaga setang koro, tapi tau setang mega. Tau setang mega. Ya, tidak selamanya rumah bernyanyi, nasaba ke Juppandang engka rumah bernyanyi, yeho dittama tawe narekko sibawa benena. Nasaba naseng iro makkeda, wah, banyak sekali rumah bernyanyi. Magi ro, nasaba iro setangnge duang rupa. Itu setangnge ki masigi, Pak, addampa-dampaki. Nasaba iya ki masigi engka tu kantoro'na setangnge. Aku meloki missengi kantoro'na setangnge naseng anre gurutta, akki onro sanre-sanre sengnge. Dampa-dampaki sanre muaki, Pak. Desa wacaki sanre muaki, sanre muaki. Sanre muaki. Aku gurutta dena sanre nasaba engka bura pallawangi. Jadi, ditu naonroki kantoro'na setangnge. Titani gare ki Mekka, Pak, Bu. Masigi ki Mekka sibawa Madinah, ditu aga sanre-sanre. Asal engka onro sanre-sanre seketu onro sandalagi, yarega onro akurang, onro naccana tauwe sanre-sanre. Nasaba akuro monro kantoro'na setangnge. Iya, asal engka tau tamanaki masita matteru, tuda sanre, engka tu ki kantoro'na setangnge itu. Iya, Pak. Jadi itu ki masigi sangat luar biasa. Iya ki masigi e makkukue tellung rupa setang makkukue. Engka to setang tiwi pappije, napije matae. Engka to tiwi soddang, nasoddangi lekke'e. Engka to setang tiwi jaru, nasoppa-soppa poncingnge supaya sisele tu nakka nasaba maga setang, magampammi carata pedde'i naseng anre gurutta. Tasepu-sepu bawanni jaritta tabacai, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Insya Allah, setangnge mitu pije matatta. Ya, Bu, ya. Engkana makkunrai mette ro wettue waccaramana makkeda, "Ustaz, ubacani a'udzubillahi minasyaitonirrajim, cakkaruddu mupa." Makkeda ka dampa-dampaki tanniana tu setangnge godaki, idi meni mancaji setang. Nasaba tabacani a'udzubillahi minasyaitonirrajim, cakkaruddu mupi. Ya, Pak. Jadi itu setangnge luar biasa dalam kehidupan, utamana ku subuh. Utamana ku subuh. Tapi iro biasa pemmeki tinrona tauwe ku subuh, Bu. Nasaba biasana naseng anre gurutta, pabbangnge biasa pemmeki tinrona tauwe. Makkeda aga buktinna? Wah, mentang-mentang ero mainna pake mixer, toah, JBL, loudspeaker naengkalinga soli kampong, akkubbani makkeda, "As-salatu khairum minan naum." Napalamperi naunna, napaponcoki irnangi sempajanna. "As-salatu khairum minan naum." Bettuanna ero, assempajakko nennia pamemmeki tinromu. Inarekko engka pabbang makkoro, iya makessi-kessinna, "As-salatu khairum minan naum." Ipaponcoki naumna, ipalamperi assolana. Jaji narekko engka to bang mappakkoro, nello doangi tai memmet tinrona. Jadi narekko engka pabbang mappakkoro, pakkurangi gajinna. Nasaba maka nello doangi tai memmet tinrona. Iya, Pak. Jadi dalam kehidupan kita, inilah wal afina linnas, suka memaafkan orang. Utamana kita ero ko subuh. Biasa matu mangaji ni, massalawan ni tekki masigi itu, makanya cinampepi, matupi, taro jolo. Sisenna bani tau, taro jolo nappi bang. Sisenna furuni bang, taro jolo mangaji. Sisenna mangaji, kame. De na. Tettepe itu nassempajang subuh. Ya, dalam kehidupan kita ini, memang hidup ini memang harus saling memaafkan. Kemudian yang terakhir, Bu, wah, sijani mabbicara ri sedding. Yang terakhir, aga pi laleng addampenna Puang Allah Ta'ala? Wallahu yuhibbul muhsinin. Puang Allah Ta'ala napoji simata mappedecengnge. Tega canra-tanrana yaseng tau simata pojingngi mappedecengnge, nasappara laleng dalle'na tauwe, nasappara laleng acaddiorringonna tauwe, nasappara laleng adisingenna tauwe, nasappara laleng assiamammekenna tauwe, nasappara laleng acaddiorringonna tauwe. Iye tanrana tauwe, iye tau itarima toba'na ri Puang Allah Ta'ala. Tapi begitu pula sebaliknya, assaleng engka tau napoji sappa ajana tauwe, nasussai tauwe, nahalang-halangi laleng dalle'na tauwe, iye tauwe tanrana to ya deni addampengi dosana ki Puang Allah Ta'ala. Dalam kehidupan kita seperti itu. Jadi sininna tomatoa malebbiku engka ri masih Allah Ta'ala. Saya berkesimpulan, makkeda acara maulid iye atongeng-tongekki, Bu. Nasaba degaga jaminang makkeda irafi mofa uleng maulid tahun yang akan datang. Apalagi angka kematian ini. Pada kasi wenni riolo engka masigi wonroi maccarama maulid, koro ki Sengkang, jalur dua. Engka kasi koro benena iyaro ketua panitia masjid e, ketua panitia maulid itu. Alena mana passadei sokkoe, anre-anrewe aga untuk iyaro arawenna. Sisenna weninna kasi majana sedding tama rumah sakit. Lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Insyaallah. Jadi, iro yasengnge amatengeng sangat dekat. Apa iro yasengnge amatengeng makkukkue, Pak Bu e, balala irita to makkukkue mate malasa. Iye mi makkute, makkukkue taue mate madisi taue. Mate madisi taue. Jadi, ina magaga kasi. Bahkan yukkai HP we setiap hari, pasti tuli engka makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Niga iyero? Makkeda, "La kasi. Iyero maccaramae onna ndie, mate pale." Bisa saja. Nasaba makkedai Nabitta, "Al mautu babu kulla insan wa dakhiluha." Iyero amatengengnge iye bara itange, iya manenna makkenyawae pasti yola maneng iyero, de wedding de niola. Tau sogi, tau mapeddi pada-pada amatengenna. Jadi di antara kita semuanya di sini tinggal menunggu waktu saja. Tapadecengini pangujutta lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi Bapak dan Ibu yang saya hormati, sekiranya saya sampaikan. Bagaimana? Ada pembacaan doa? Oh, ada. Jadi, sekiranya saya sampaikan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat merahmati kita semuanya. Teristimewa Anre Gurutta Kiai Haji Husein Malik. Ya, semoga apa yang saya ceramahkan ini diberi rahmat oleh Allah, baik kepada si pendengar maupun kepada si pembicara, agar supaya nantinya nanti di akhirat ketemu di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq was sa'adah, nun wal qalami wa ma yasturun. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.